Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Bugün videomda size video çekeceğim. Arkadaşlar Osman Tepet'in 15 Robux kazandım. İlk önce 5 Robux kazandım arkadaşlar. Ondan sonra 10 kazandım. Etti 15. Daha çok biriktireceğim. Robux'umu yayınlarda biriktireceğim. Burayı biriktireceğim. Sonra ya video gelecek. Hesabımı çizdim diye video gelecek. Bu videoda like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalım şu anda 25 abone. 1000 aboneye yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Ya da 100-200 abone olmak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda da tam tamına 10 like gelsin. Yani niye buraya gittiysem artık. Gitti bende. Arkadaşlar buradan insanları davet dediğimde siz bunu kopyalayacaksınız. Bak bunu buradan video durdurup buradan böyle bunu videoya bakın, böyle aynısını yazın, bunu olur. Zaten silemiyorum ben arkadaşlar. Siz de sadece bunları yapabilirsiniz. Şu anda Ercan Öz var. Daha demin vardı da gitmiş. Arkadaşlar Faruk abi tatile evine gidecekti. Onda kaç dakika olmuş video? 1 dakika olmuş. Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynasak? Arkadaşlar söyleyeyim bakayım, ne oynayalım? Ne oynayalım? Bunu oynayacağız mı? Hayır, bunu oynamam. Ne oynayalım? Hiçbir fikrim yok. Hayalet simülasyonu var. Ben ne oynasam ki? Bunu oynayayım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir el bunu oynayalım. Lan koluma örümcek geldi. Oha arkadaşlar, öyle bir üzerimde böcek vardı ki. Böcek yani arkadaşlar, böcek. Arkadaşlar böcek vardı, böcek, beni mi dinliyorsunuz? Kolumda böcek vardı. İnanmıyorum ya, kolumda böcek vardı, böcek, örümcek vardı kolumda. Hem de küçücük, beyaz bir zehirli mi neydi bilmiyorum. Böyle beyaz bir örümcek vardı. Şaşırdım. Ben diyorum bu kolumdaki ne? Kız hızlı koşuyor ya, merak ettim. Bakayım dedim, bir baktım örümcek. Allah Allah, hızlı ya. Hiç böyle hızlı hayvan görmedim. Küçük bir şey. Arkadaşlar bunu oynuyoruz. Ne Shotgun Street. Bunu oynayabilirsiniz. Bu oyun çok güzel. Ben oynadım, kaç kere oynadım. Hesabımı şifresi unutmadan önce bayağı oynamıştım. Hatta arkadaşlarım söyledi bana bu oyunu. Ben bu oyunun normalde bilmiyordum abi. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bu video dediğim gibi 10 like gelirse kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Arkadaşlar çünkü ben kaç milyon ben şu kutulara da başlayacağım. Şöyle gel şuraya mikrofon. Çıldırtın böyle. Şimdi oldu bak. Şimdi rahat oynayabiliriz. Arkadaşlar deploy basarsınız oyuna giriyor. Benim karakterim güzel olduğu için görüyorsunuz. Buradan böyle oynuyorsunuz. Arkadaşlar dürbün mü alacaksınız? Hop böyle alın. Adam mı görüyor? Bunu alırsanız da bu taramalı şey. Bu zaten orada yazıyor bak. Neymiş? Şöyle bunu kurabiliyoruz. Sonra F nerede? F ile de böyle tuzak falan yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz yani, çatı falan yapabiliyorsunuz. O yüzden şuraya kırı var. G. Açılıyor mu lan? Açılıyor herhalde. Lan. Oğlum bir adam öldürek dedik. Hayır dur, adam abi, dur abi, adam sık abi, sık abi, sık. Yes, öldürdüm.
benden prolar derler. Ben bu oyunun prosuyumdur. Diğeri de produr tabii. Şurada birim var lan. Hop. Lan mikrofon düşüp durma. Vallahi ben seni düşüreceğim. Vallahi ben seni düşüreceğim şimdi. Vallahi düşme. Düşüp duruyor ya kendi kendine. Geçtik. G'ye basıyoruz. Dur lan G'ye basıyorum da ne oluyor ki? Allah Allah. Geliyor. Allah. Basma. Okey. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Ece Çoban'ın kanalına abone olmayın. Aşağıda linkini bırakmam ama siz yine de Ece Çoban yazarsınız. İlk başta bulursunuz. Çünkü o da videolar çekiyor. Güzel videolar çekiyor. Çalışmıyoruz ama yine de güzel videolar çektiği için onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Beni de izleyin, onu da izleyin. O da benim. Ben de YouTuber'ım. Yani. Berk Coşkun, unutmayın onu. Berk Coşkun. Benim işim Coşkun. Lan. Berk Coşkun. Benim işim Coşkun. Berk Coşkun'u biliyorsunuz. Ona da abone olun. Aa, öldüm. Ya ama haksızlık ya. Beni nereden düştü ya? Abi. Stop. Koy. Oha. Bir kases. Burada kasalar var. Benim diğer 50 liram var. Alamıyorum. Yok. Bunu alsam keşke de bana 270.000 coin isterse. Ama 6.000 Robux ne? 20 olsa alacağım da. 20 yok 15 var. Ama almak da istemiyorum. Karakterime bakın arkadaşlar. Karakterim. Bak bu da var arkadaşlar. İstersen bunu takarım. Ama ben onu sevmiyorum. Siyah daha güzel. Of. Bu da arkadaşına takılıyor arkadaşlar. Böyle takılıyor. Bunu da yapayım. Bunu takarsam yüzümdeki gidiyor o zaman. Tamam böyle kalsın. Deploy. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar ben bu oyunu çok severim. ST Vücut. Oynamanızı tavsiye ediyorum ve burada adam var abi. Adam var abicim. Adam var. Diyor. O önceki pompa neredesin? Pompa abi. Pompa ne? Pompa. Benim adım Pompa. Oynarım her zaman Pompa. Brad kazandı. Ben hangisiydim ki? Ben Polisiyim. Ben Blue'ymuşum. Abi. Mavi takımlıyım ben. Mavi takım. Deploy dedik ve oraya girdik. Abi. Yes. Ama o ölmedi ki. Canın abi canına bakın şimdi. Sapın canına bakın. Evet size ben bunu halledeceğim. Al sana lan. Al öldürürüm bak. Öldürürüm bak abi. Bana sataşmayın. Bana sataşının Allah belasını versin. Tabi arkadaşlar. YouTube. Hey YouTube beni sakın. Bana vurma. YouTube. Bana vurma YouTube. Hey YouTube. Ben insanları öldürüyorum. O yüzden camı kırmak için cam da kullanmıyor. Kır lan. Kır oğlum ya. Kırmıyor. Pıs be. B'yi de mi alacağız? B'yi alacağız. Büyük ihtimalle. Hop burada birini gördüm ben. Hop aynen öldürdüm. Burada birini daha öldürdüm. Bunu da öldürdük. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop. Hadi beni Artık çok özür diliyorum.
Ben küfür etmek istemiyordum arkadaşlar ama bunlar beni zorluyor. Bu oyundakiler tabii küfürlere doyamıyor yani. Küfürcü bunlar. Beni de Allah. Ana. Hop burası güzel. Hop burası. Nasıl kafasındaki dominusu görüyor musun arkadaşlar? O dominus öyle pahalı ki. Oyunda Roblox abi öyle pahalı ki bu. Ben dedim ki. B'yi aldık. B'yi aldık. Tamam. Arkadaşlar like atmayı unutmayın kanalıma. 10 like gelirse sevinirim. Bazı videolarıma 2-3 like geliyor. Çünkü sevmiyorsunuz. O yüzden. Bak bu oyunu seviyorsunuz arkadaşlar. Bu benim üzerim. Ben sizi severim. Siz beni sevin, ben de sizi seviyorum. Siz beni seviyorsunuz, ben de sizi seviyorum. Şimdi arkadaşlar buradan çiçek silahı. Killet faiz ya beni nereden vurdu ya? Seni ben vurursam seni ben vurursam seni ben vurursam seni. Hop abi hop canım hop abi hop lan kırma abicim kırma abicim kırma of kalmadı bırak. Kapattım. Güzelmiş. Vurdum mantığı. Öldürdüm ya. Ölmüyor ki mal. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Sürekliğinden dolayı çünkü arkadaşlar bu da beni rahatsız ediyor. Kaldığım için. Hep devam. Öldürmek zorunda kalıyorum ben arkadaşlar. Yerine gidiyor. Hop burada geliyorum. Öldürmek zorundayım ve öldüremiyorum. Ben de öldüm. Ya sen beni nereden vurdun? Ben de seni orandan. Ya kim vuruyor lan bana? Kim vurdu lan bana? Bana kim vurdu? Abicim? Bana vurmayın. Vurmayın abicim. Bana vurmayın. Şöyle yani. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap abicim. Kaçmak için tek yolum. Beni vuran herkes ben böyle tekrar öldürmek istiyorum. Lan. Ya sabır. Ver bana ya Rabbi. Ya bu çocuk beni vallahi çıldırtıyor. Çocuk kim sıkıyor lan bana? Beni sıkamıyor. Benim adalet bu. Kafasındaki dominus'a bakın arkadaşlar. Ben böyle dominus görmedim. Oyun bitti. Kazanan biziz. Evet 602 puan. Blue takımda 481 puan. Arkadaşlar daha video devam ediyor. İzlemeyi unutmayın. Video sonuna kadar izleyenlere yorumlarda like
yorumlarda atana, like atana, yani like atın, abone olun ve yoruma abi seni seviyorum yazın ve ben size kalp gönderiyorum. Abi seni seviyorum yazanlara kalp gönderiyorum. Bunu da burada söyleyeyim arkadaşlar. Sonra ben diğer hesabımda çektiydim. O diğer hesabımda. Ben şimdi bu hesapta çekiyorum. Arkadaşlar bunları kazarsınız. Size de odun veriyor. 34 odun falan veriyor. Bunları kırın o yüzden. Bak 66 odun verdi. Oduna ihtiyacımız oluyor. Çünkü arkadaşlar odunu çok kullandığım için ben. Yani odunu çok kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Bayağı lazım oluyor. Sen benim arkadaşımı ne cüretle öldürdün. Kim öldürdü lan? Ben burada şey kazıyordum. Ölmüş tekrar. Hop. Al şunu. Ben bu ağaçları öldürmek istiyorum. Gelin lan ağaçlar. Arkadaşlar video daha devam ediyor. Söyleyeyim size. Video daha devam ediyor. Şu ağaçları. Şunu da alayım. Allah. Şunu da al. Büyük. Ve şimdi artık öldürmeye geçebiliriz. Hop orada birini gördüm. Benim takımımız. Orada birini gördüm. Sen bizim takımdan mısın? Evet. Bizim takımda. Kırdım vardı. Bu düşütüm. Kendini almak. Bu düşütüm. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Edilisi çok iyi takip etmeyi unutmayın. Çünkü o da videoda çok güzel. En güzel videolar çekiyor. Ölmeyecek. Yardım edin öldürün. Abi gelme sen. Bunu yapmayacağım. Sen Abi ben ona sıktım. Bir dünya boşa mı sıktım? Ya arkadaşlar ben hiç şey görmedim. 17 dakika olmuş. Video 30 dakikada biter büyük ihtimalle arkadaşlar söyleyeyim. Ben bak bir 10 dakikalık video çekeyim diyorum. 10 dakika değil abi. 10 dakika değil. Kaç dakika biliyor musun? 10 dakikadan fazla 20 dakika 30 dakika. En az o kadar yani. Bunu öldüreceğim abi. Bak arkadaşlar like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımız ne geldi? Benimki teşekkür. Sizin kanalınız ne geldi? Bunlara bekliyorum. Şimdi sen benim dostum. Öldüm. Lan beni beni kırmızı takım öldürdü. Ben o kırmızı takımdan intikamımı almak istiyorum. Arkadaşlar bunun içine giriliyordu normalde. Bak şu an girilmiyor.